Mureri wa Kikuyu Vibes watu tukwirire mundu retagwo Karibi kana mundu ugwitwo Karibi ni arakoretwo agituma ndugu na andu aingi muno otorai ndimwirire amwe nyi mutiramenyaga ni arakoragwo kinya ake act na twena ingikwiraga kuria ithagariene nikuo mwamumenyeire wega na ari hani getha akorwo akimugeithia na atume ndumiriri ciake cia macaka ya kwero atia kwega muno geithie mureri wa Kikuyu Vibes mwire wetagwo atia na ukoretwo ugikaka atia kuria ng'enda-ini ndamugeithia inyuothe muriega na hihi ni musubscribete kuri Kikuyu Vibes na nyambe ngwire thengio ni utusupportaga muno thengio muno na ni wika wega muno ni gututambulithia andu gwi kundu tugithiaga ukona kuri aria marathurwo ithwe tugatigwo but we utamiwangi guku turokire no nginya tucenjie showbiz ya Gikuyu. That's true. Ni nyonete uguo ni maritwa njitagwo Catherine Nyaruai kana Mama Jabali kana Mrs Kimemia haria ithagariene ku ni ku andu makumenyeire muno yes no Kimemia no hau TV-ini wa real live asha ucio twehera kamera-ini ni Brown ajuko fiti ivo na maritwa ni ndakiuga ni ni ndauga Njeri ugia kwe kuga Njeri wa ithagariene Njeri wa ithagariene na andu ni makoretwo kuria ng'enda-ini ukimakenia muno na muthenya umuthi ntukire ukorwo tukinyitanira na family ya Karibi na thutha wa gukirwo ni mwana wake a message kana inyu muri actors are ndeto yo muramioire atia ndeto eno ndigukuhitha tutinamioya no huthu ona riu ngoro citu no ndito uguo no hinya turehe tuhote kwaria tutiriga igutha tariri na tikuga ati kuri aria makiagirire gukwirwo kuri aria matarareho in the limelight makwirirwo nao ni haria tu tukoretwo tukigwa kwina accidents kwina mitino but we didn't know it will come home to our doorsteps tagwa Karibi murata wakwa wa hakuhi undu ucio ti munini na ti muhuthu tondu gukoretwo na thayu gukirite uguo no riria accidents irakingihire ona ithu tugakira uguo tugakiurania atiriri ni reke njurie thirikari kiuria giki oya mweke tondu no muthi kuri accident ingine cia kuri ikihanika nyingi muno so take this opportunity kuria thirikari kiuria ni ngwariria thirikari na okorwo ni mutikuigwa Gikuyu ni ngutaura niki kirathie na mbere o muthenya no urahitia ni abiria ni nderefai ni thirikari kana ni uria urugameire transport this is too much ono muthi tugiuka guku kuomboleza mwana uyu witu kuma na traffic nene muno kuma na accident citahana na ira tutira blame muno nderefa kana ikanga kana andu gukuo mari excess no what is the government doing about it what has changed yenye Michuki aliacha ni nini imechange hapo katikati sijui ndio hata Kari alikuwa anauliza tumfufue ndio mambo irudi vile inafaa ama ni nini murenda atia niki mwiroreire o maundu oko ni thirikari itararora maundu ma speed governor kama ni speed governor gari zimetolewa watu wanabebwa excess you're doing nothing about it serikali ni nyinyi naongelesha changamkieni history it's too much sijui mpaka mkubwa wa pale juu apatane na ajali ndio itachukuliwa serious ama it's high time muoyo ni muoyo whether no wa munene kana no wao guti mundu ageire gukua na mitino ya fara it's too much tutige ko blame wagani sacrifice cianako ini carelessness do something about it it's too much tuthina mbere na kuria thirikari ikorwo ikioya makinya maria magirire na nigetha mitino ira rathi na mbere kuhanika o muthenya no turaigwa kinya minister na barabara akiriria horo uyu makorwo makioya makinya maria magirire na tugithi kurekereria ndenda ukorwo na ugitumira ndumiriri yaku kuri mundu gitwa Karibi mahinda-ini maya aragera aruo Karibi ni murata wakwa na tukiragwo twi sisters na riu ni nginyite gwitikia tondu ruo rwake ndigukuhitha ni ruingi muno na ngikoni ndiraruigwa ruigana uguo ruo rwake iwe araigwa atia Karibi hakuna words zinaweza satisfy pain yenye una go through hiyo cut ni too deep hakuna word inaweza heal but mimi nakuombea tu God akupatie strength na acceptance na kuheal hiyo gap tuongee ukweli hiyo gap haiwezi jazwa na kitu kingine kuheal ni God ataleta na mimi naomba tu usaidiwe kuheal na the good memories we had for Joe
I'm so proud of Joe. Joe maundu maingi make twaiguira guku. He was a hero. Let's take advantage of the good memories na zitusaidie kuheal. Karibi, I love you so much and I'm with you through thick and thin. Kama ni kulia tulie pamoja, to heal pamoja, to celebrate life ya Joe pamoja. Tunakupenda sana. Thengi muno na tuthi na mbere na kumireria family ya Karibi na kuma kwa Kikuyu Vibes. Tuthi na mbere na kuga thirikari oyani makinya maria magirire nigetha mitino ya barabara ithi na mbere na kunyiha. Thengi muno.